avez ici un groupe de jeunes gens déjà habillés en sac et qui vont vers l'endroit réservé où va se dérouler la manifestation. Kule mu nkumbu a Se, Mwana, Mwanda. Amen. Amen. Voici le révérend pasteur Mawaba. nsilu mu mavangu mambi, mu mpuluza ya kembela. Sidi nsilu mu mavangu mambi, mu mpuluza ya kembela. Singwa mu kuma kiame. nsi. Lwani twame, bitumbu tatu diaka kabaka. Una butila mu nsongo, una yalwa, wabakala, una tewa mu kikoso kia tambi. Undolo ka mfumu, molo kia utwa ko, molo vangwa ya vangwa, Nzambi ame, yindule, kani moko maku, mawabu, mbila nto, tomu kumvanga do. Nzambi ame ungwa, mono kia utwa ko wanza, mono vangwa ya vangwa. Nzambi ame, yindule, kani moko maku, mawabu, mbila nto, tomu kumvanga do. Maonso di mavanga mena, mpila kanu, ya baka, ya lomba lemvo ko. Ulwe kinza ye kanikuniku, mu kuma kiame, yindule kanda ndombe ndoloki ndombele. Maonso di mavanga mena, mpila kanu, ya baka, ya lomba lemvo ko. Unwe kinza ye kanikuniku, mu kuma kiame, yindule kanda ndombe ndoloki ndombele. Undolo ka mfumu, mono kia utwa ko wanza, mono vangwa ya vangwa. Nzambi ame, yindule, kani moko maku, mawabu, mbila nto, tomu kumvanga do. Nzambi ame, mono kia utwa ko wanza, mono vangwa ya vangwa. Nzambi ame, yindule, kani moko maku, mawabu. E mpasi zina yani, kansi tata, mavimpi tulombele mu bawu. Beto bawonso luvuvu kwa bawu tusidi kio. I dina tata, ye ma tulembele lomba, ye ma tulombele, lutuvangila mo mu zola kwa Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Nzambi Tata kisolokele lukelo, Nzambi Tata dia lungana kia ngani, Nzambi Tata dia ngienda ku ntima. Dia ludi, nge Tata Nzambi, uvunanga kuko. Nsilulu zeto tusididingi mu diambu didi zilungane, kiaki kia le 24 décembre 1992. Tata Nzambi, nkia mpila matondo tulenda vutula? Kadi privilège yi tutambuli beto, Bana batekila nga bau bafwanana dio. Kansi ngeye wakubikila dio mu beto, i lau dieto. Diambu mu kia unu twizidi. Mu kwizi lomba nlemvo. Mu sumu diodio diazimbisa nza ya mvimba, makanda mawonsono. I dina diavanga mase meto vo nkaka zeto, Adami ye Eva. Bau ka balenda, ka babakila dio ntangu ko, ka babambuka moyo mu diau ko. Uvugeni dio kwa beto, ba arrière za bau. Diau Tata, kina vo lwakubikidi dio kwandi, kadi beto ka twazaya dio kweto ko. Vo beno lwakubika dio, lwamona vo tufweti tambula lau diodio dia luloloko lwa masumu. Mpasi vo lwatuvutula na kunda kina kia ntete kiateka kala yeto. Lwatukatula ku futa, lwatuvutula muna lumbu lwa Edeni. Tata Nzambi, diambu dia particulier dio tufweti lomba, kadi bubu ntantu telamane mu kimpala mu teza vwalangasa nkubika zeno. Lwana luvuvamu ku Kongo Angola, vana luvuvamu ku Zaïre, lwana luvuvamu kuna Congo Brazza, mu l'Afrique yawonsono ye mu nza ya mvimba. Mpasi beto bana beno twakembela mu mana ma lukubikidi mu beto. Mavimpi tulombele zingu kia nda, diambu dia papa wu lwasisidi, bika kasikila yeto mpasi kadiatisa mana mawonsono me lwasisidi. Ye bamama bawonsono, ye bana Mfumu, ye mama Mikala, beto bawonsono tukiyekekele mu moko meno, bika lutuvana mavimpi ma nto ye ma mwanda, nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela tulombele mawonsono. Tusamba. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Tata Nzambi, Mfumu eto Yesu Kristu, Tata Simoni Kimbangu, tunutondele. Nzambi Tata Kisolokele, Nzambi Tata Dialungana, Nzambi Tata Diangienda ku ntima, Mfumu a nlongo. Nzambi eto, nki tulenda vova vana ntadisi ya beno batatu mu mosi, dina lulembi luzaya mu beto. Kadi mbandu yiyi i mbandu yina wasola, i mbandu ya ngia. Kadi bankaka zeto zina ziwutidi e mase meto, nsamu wu ka basidi umona ko. Kansi beto bana, mu mbandu yayi ya zimvwala zeto zau zitatu, i bau batusololele diambu didi dia dinene mu mbandu ya ngia. Twisidi yo tutombokele kwaku Mbanza Nkamba, i mbanza ya nsilulu mu beto e kanda dia ndombe. Muna nsidilu zina umana kutusila, Tata Mfumu a nlongo. Na kulanda mibeko. Baoyo bayinaka yango, bakweyaka mabe. Kokanisa nanu ndenge tozali kotanga na Bible. Bato bakotaki, bana ya Israël, libota oyo Tata Nzambe alingaka yango mingi. Yango wana atali te, ntango wana amoni ke bakomi pembeni, aye kopesa bango mibeko mpo ete bakota na ndenge ya boboto na mibeko na Nzambe, na mabaku te, bazala bana ya peto. Pamba te Nzambe amonisi oyo ekoki kosalama na oyo ekoki kosalama te. Yango nde mibeko bato bakotaki 75. Kasi baye kosala 430 ans, baye kozwa nini? Bakomi 600 000. Na kati ya 600 000, mpo na libaku kaka ya maloba, Ah, touti kotala mokili, kasi tomoni ete bato bazali kuna, bazali mibali kabakata ya mibali. Soki asimbi yo, akobuka yo tout à fait kwanga. Alors, maloba kaka oyo ebimaki kati na bango, eye kobenda mindondo. Ah, ye Tata Nzambi, mpo na nini azali kobwaka biso? Bato tovandi na biso na Egypte, ndenge nini boye? Kati na maloba wana, Tata Nzambi amoni ete bayini ye. Ngai nabongisili bino, bosili koleka bisika ya nkaka, mpasi, kasi lomoni polele, mpo na komonisa bino nguya na Nzambe. Kasi sikoyo bozali koloba ete bokokoka te. Nzambe akei wapi? Alors, na ntango wana Nzambe alobi: bino bato bokomi na âge ya mbula 20, bino nyonso bokokufela na mokili ya pamba. Yango wana bana ya Israele bazwi etumbu, bampangi. Mawonsono mu ngwa kweto twena, ka tuvutukila beni. Inga, zingudi zeto, mase meto, batukidi muna fulu ye fulu, kadi Lingala diakituka ndinga nzo zawonsono. Siku diambu dilutidi muna Mfumu Nzambi kazola, utusongelele mamonsono ma katumanga, vo lutomisene, luvangile, bonso bu kutuvangidi mase meto. Bakutusongelele mamo, bwabu lugoyila, bwabu lusambidila, bwabu luyimbidila. I buna Tata Nzambi watusonga vo mu nsiku bwabu ludiate. Kansi bantu kukondwa kwa vuvu, i bobo baenda bwila. Buna i diodio, ka tukadi kitantu mu nsiku ko, batata ye bamama. Tuzaya vo ndwenga za Nzambi, ye nsatu, ye luzolo lwa Nzambi, mu kututwadisa bwa lunga. Buna kuna nsiku ka tugoyila diaka mamingi. Tuvutukidi muna diambu ditwizidi va fulu kiaki. Nyoka i bulu kialutile ndwenga kwa bibulu bia ntoto. Nyoka. Buna, nkadi a mpemba wafimpa mu bibulu bia nkaka nkaka biakulu, ye bia nene, banzau, bampakasa, tuki banani. Kati, kansi nkadi a mpemba wamona mpwasika muna fwani fwani kia nyoka. Buna yani bwabu katele mu nkanda vo, nyoka wenda vova kwa mama Eva. Gamba Nzambi bu katele vo nti miawonso mina mu lumbu lwalu ka ludie ko? Buna mama Eva kavisa ko vo, e yoyo nyoka, nyoka bulu kiena. Boni yani kabanza nanga ndondo muntu, nanga gata dia nkaka katukidi. E kuma kadi, kateka zieta ko mu nza, mu zaba nza mwe yayele, yovo mwe yayenda. Kamona kaka muntu wa mpila yina zidi kia mbote mbote. Ah, mvutu za malembe. Ah, non, beto Tata Nzambi watuvana nzila. Biawonsono tudie ko toka nti mosi kaka kakutukana. Una na kati kwa lumbu. Yani bwabu kagoyi. O tudidi o, fwa tufwa. Bu nyoka ni, yani i nkwa luvunu. E mu diambu dia nki? Beno vo ludidi nti una, meso meno mafweti zibuka. Si lwafwanana ye yani Nzambi. Mbote mpe mu kala bonso Nzambi. Buna i diodio nyoka wanunga mu sa vo, e mama Eva, tambudidi mu dia nti wo. Kwa yakala dia. Bu kamona vo yakala wizidi, beni diaka nyoka. Inga, tutomene diza yakala watoma discuter mu diambu dia tina, kansi bawu kaka, vo kafweti tina kaka, watambudila mu dia nti. Kolo kakala vo mama Eva kakadidi, tata Adamu kadidi ti ko, kabawa ndinga Nzambi. Kansi tata Adamu muna kasa yika saka kufadi. Mpe muna kiufuta kiaku fweti bakila kia mvukila. I buna mpe muna mfululu aku, mu ntoto watuka, mu ntoto uvutuka. Nga vo i nge nkento, i lusidi kitantu. Mu nkuna nyoka ye mu nkuna nge kibeni. Ngeye kumona swa ngonda, swa bule ntu, swa ntuta ntu. Kansi yandi kamana tula kumona, si kakuta vana ntandu a tambi kia. Kutukangudila, beto tutuvisidi. Kuna yau, beni bantu. Muna songa kwa beto tata Mwanda. I nlongi twa nene, muna bantu. Tutangi na mukanda ya diboso ya Moïse, kapu 3. Mama likambu, nyoka, nyama mabe. Nyoka aza na mayele. Nyoka, mayele na ye emonanaki na ndenge nini? Ye amoni te eloko mosusu ezali te oyo akoki kobima na miso ya mama Ève. Kasi na nkutu ya nyoka, na lolendo ya nyoka, nyoka ekomonana na miso ya mama Ève. Aposer ye question. Est-ce que ya solo, Nzambe alobi na bino ete bokolia te bambuma nyonso eza na kati ya mboka oyo ya paradis? Kasi mama Ève alobi te, biso tolia, papa, tata Nzambe alobi na biso tokolia bambuma nyonso ya nzete eza na kati ya paradis. Kasi nzete oyo eza na katikati ya paradis, tokolia yango mbuma te. Mama Ève ayebaki te ete oyo azali nyama mabe, azali Satana. Ye akanisaki ete moto oyo awuti na mboka mosusu. Pamba te mama Ève atambolaki te na mokili esika bazali. Nyoka, ntango ayoki réponse ya mama Ève, esepelisi ye. Ye alobi, ye moto abuki lokuta. Nzambe abuki bino lokuta, parce que soki bolie nzete wana, bokokoma na miso, bokokoma lokola Nzambe. Bokoyeba makambo ya mabe na oyo ya bolamu. Tozali koboya yango. Mama Ève atalisi, alobi, ah, nzete yango ezali kitoko na mobali. Mpe ezali kaka mwana abuki yango mpo na mobali. Mobali ntango aye, apesi mobali mpe alie. Ntango wana ya bamoni miso na bango ya solo mafungwani. Bakomi komona biloko mosusu. Bakomi komona ndenge mosusu. Ah, ya solo, Nzambe akosaka biso. Or, mpe ntango bayoki kaka kuna na paradis, na jardin, Tata Nzambe alobi: Adam, ozali wapi? Tata Adam: Ngai nazali awa, nabumbami. Mpo na nini yo kotubumba? Est-ce que nzete oyo napesaki yo? Ameki kopesa, abandi kopesa etumbu na mama Ève. Okozala na mpasi, pamba te oboyi maoyo napesi bino. Okobuta mwana na yo na mpasi. Bolingo na yo, okotia yango, elikya na yo mobimba na mobali. Ye moto akodominer ye. Abaluki na tata, alobi: Yo, lokola ondimi makambo ya mwasi na yo na nyoka, mokili oyo, à partir ya mokolo ya lelo, mokili na bino ekomi maudit. Donc, bokosala na mpasi. Okozwa eloko ya kolia na mpasi. Okolia nkasa ya zamba. Okolia matiti. Mpe na mpasi okozwa mpo na kosala, mpo na kozwa eloko. Kamata mbeli na yo, na mai na yo ya elongi, ya nzoto, bongo okozwa eloko. Na tindelo, lokola alobaki na mwasi, na tindelo kati na bino, napesi bino mwa mésentente. Yo na nyoka bokoyokana te. Soki omoni ye liboso, okobuma ye, okobeta ye eloko na mutu, ou bien okobuka ye mutu. Ye nyoka soki amoni yo liboso, ye akoswa yo na likolo na yo. Donc, na ntina kati na bino mésentente, bokoyokana te. Yango wana biso tomonaka, soki omoni nyoka kaka, okamati nzete, okobeta ye te na la queue, na mokila, kasi okoluka mutu. Mutu yango ezali wapi? Atii mutu wapi? Pamba te Nzambe alobaka ete okobuka ye mutu. Awa nyoka soki abimi, tokamati biloko ta babato banini, tokoluka kaka mutu ya nyoka. Yango wana tata asili kopesa bango programme, bato ndenge ya kilo, mutu na kilo na ye. Tata Adam alobi na ye: "Yo Adam, à partir ya mokolo ya lelo, okomona mpasi, mpe lokola obimi na mabele, okozonga na mabele." Yango oyo tozala kosouffrir. Bon. Na nyoka, yo okotambola lisusu na makolo te, okotambola bele na mabele kaka. Na libumu na yo, yango tomonaka nyoka, kokoso, kokoso, parce que maloba na Nzambe. Nde likambo wana, à partir ya mokolo wana, biso tokoti na mpasi, biso bayindo. Tomonaka te mondele soki azali kosala mwa mosala moke moke, aye, abongi na ye. Kasi biso, kokumba na mutu, kotambola na mabele, kolala na etoko, makambo nyonso tu ya mpasi. Koko na biso, mutu azwaki etumbu oyo, mpe ye mutu azali liboso, tozali image. Biso babali tobimi na nkaka Adam. Bana basi bobimi na nkoko Eve. Biso oyo tozali kovivre. Dina vo batata, bamama, ka tukwendi tudia kwa ndako. Mambu i mama makota mu nkaka Adamu ye mama Eve. Mvita zayiza ye mpasi zakota. Tuka ntangu na ilumbu kia unu. I diodio vo, si biki twazaya. Mase meto bakubangulili vo, i beno lufweti vova ndinga, Nzambi kayandala. Muna diambu dina, kanele mimvu ye ntangu, kalwakala, kansi luvova ndinga, kansi diambu dina diasala. Muna i diau tuna futiki, tala bu tukitukidi. Dina vo mamingi makondolo, bika momo tusongele, twabakisa mo, ye twasadila mo, mu zaya vo ka tuvutuka diaka ku binzambi-nzambi ko. Nzambi otele, ka lusadila ko, ka lusadila ko. Lusadila, lusadila. Tumanisi koto muna nkumbu a Se, Mwana, Mwanda Vela. Amen. Bango bazali synonyme ya tata Adam na mama Eva. Alobaki likambo wana il faut esalama na kati na ntango bakouta na zamba, pamba te Adam l'heure asalaki mabe, akendeki zamba. Yango wana bakoya na liboso awa. Bango nde bakotanga maloba oyo papa atikaki, mpo toloba yango na liboso ya Tata Nzambe, Nkolo Yesu, na Tata Molimo Mosantu. Ndenge atikelaki yango, alobaki, ntango tokimaki, Nzambe tokimaki na kanda. Kasi na ndenge tozongi, tozongi na komikitisa, na kimia, na la paix, na boboto. Toye na kanda te, toye na komikitisa. Nkaka zeto za ntete, Adamu ye Eva. Mu nkumbu a Se, yo Mwana, yo Mwanda Velela. Tata Nzambi, muna mbatukulu wasema nza ye biabio biena mo. Lwavanga muntu mu kifwani kieno. Lwamvana lendo kia yala biabio. Tuka muna mbatukulu, beno lwazola muntu. Muna nlembo eno, lwavuluza Noa ye nzo andi ya mvimba, kintwadi ye leko bia nkaka, mpasi vo biabio bia ntete bialembo fuka. I kuma lwavanina nsiku kwa muntu, mpasi kakala lukufi ye beno. Muna kuma kia vuluza bantu mu masumu mau, ngeye Tata Nzambi wafidisa Mwan'aku Yesu Kristo Masiya. Yandi watufwila vana kulusi va kimosi ye mimvi, mpasi bantu bakala kintwadi ye beno batatu. Ku ntwala ngiendolo a Mfumu eto Yesu Kristo ku zulu, watusila nsilulu vo si kakutulombila Mwanda Velela, yandi i Tata Simon Kimbangu, i nsadisi eto. Mu lusadisu lolo, watambudila mpasi, kwamusu ye sakananu kumosi ye nkangu wa mafunda 37 bana bankwikila. Tata Simon Kimbangu mu mvu wa 1921, kuna Mbanza Nsanda, wabikula vo mu bilumbu bikwiza, bana ka bana kala diaka ye ngwilu kwa mase ye zingudi ko. Nsatu zandi zakala vo nkaka zeto balomba kwa Tata Nzambi kaviokisa sumbula kio. Muna kuma kia vuluza bantu, batata Mvwala balomba kwa bantu basumbuka kuluzi, bazangula moko, benda ku retraite, basadila nkokila za mwanda, bakala ye zola, bazikisa minsiku ye basala bisalu. I muna kuma kia zola, mase meto, tata Kisolokele, tata Dialungana, tata Diangienda, batambudila mvingulu, sakanunwa, lutokana tula mpila mu mpila. Mana mawonsono masongele zola kwa nge Tata Nzambi mu bantu. Mu zola kwaku utuvene luve, twatunga nzo aku ku Mukoto 87. Momo, mama mawonsono masongele zola kwa Tata Nzambi kwa beto bandombe. Yave mu zola kwaku wakutusonganga mu kimona meso, mu ndozi, mu minkunga, ye malongi ma nsweki maku manene, mpasi tulenda zaya meta kwiza. Mu visa zola kwaku mu beto bana baku, mpasi nswaswani yakala mu beto ye bau balembo kuluzaya. Mu zola kweno lutuvene lau dia ndombolo a nlemvo wa sumu ya nkaka zeto Adamu ye Eva. Mu diambu dia kutusa lukuva mu nsi ya Angola, tata Mfumu a Nlongo wakutukisa bimbuka tatu: MPLA, FNLA ye UNITA, mpasi vo bawizana ye yadila nsi awu. I muna nzola kweno kaka lwatuvanina mu mpia ntalu mpasi vo twasongela kio mbutu mu mbote. Momo mawonsono mavangama mu diambu dia vutula ndombe vana fulu kia ntama. Dikuma, Tata Nzambi weta kutulongila evo: Lwiza lwadedisa bungu, mu mpovele yave, vo masunzu ngolo zau. Kaka kuna Inongo, kinsunga kakitukaka kingi nkita. Mu diodio, bakento bamwangana mu bwingi Kinshasa, Congo ye Angola, muna kuma kia salu kiokio. Luvunu, bumolo, bwivi, dialu dia beni, mu diodio luzitu lwa zunga kiau lwasapuka. Kuna Kisangani, basakana na tata Simon Kimbangu ye kuntubila manti. Babaka ntumbu vo si basala sambila mu tombe. Kuna Befala ye ku Ekafela, sous-région ya Tshuapa, bavweza malongi ma kabavana. Mu diodio, wabatela diaka vo diambu dia Nzambi si balwakila mu nkokila, disongele vo kuna nsuka. Kuna vata dia Linkeke, Mabondo, bazuba tata Simon Kimbangu, bavonda muntu mosi mu ntangu ya nkokila ya kimwanda, soirée spirituelle. Beto bandombe tuvwezanga mambu mawonsono ye fukaminanga bima biena mu zulu, ye bina va ntoto, ye biena mu nlangu, ye ku nsi a ntoto. Mu ngangu zozo kaka za kindoki, kitulanga muntu, ye mbi a ndia. Kwasukisa bima bia ndia, mu ngangu za mbi, bisa maza, bukulu, ndunda, mputu, ye bonso bobo. Kuna Kasaï Oriental, banwani tata Simon Kimbangu, wa mwanza velela, wa tata Afu, République populaire d'Angola. Kina kele kwame, mu mvu 1901, Mfumu Nzinga Nkuwu wagonisa bantu sambu dia, muna kuma kia tanu kia mvukulu andi ye badiwa. Kuna Angola mvu wa 1306, tata Alphonse Mpemba Nzinga wazikisa ngudi andi Kimoya, andi ye Wanora. Mu kizowa kia nkaka zetu ku Angola, batambula vo mama Kimpa Vita Dona Beatrice wavonda. Nkaka zeto bakala ye ngu kia teka bantu. Kibota, mfumu vo fwidi, bafweti baka va kati kwa miungu miandi mosi. Ye kumvitisa muna diambu, ye mafwa mazulu. Mu ntangu ya nkisi wa mfumu, bakala vondanga miungu mu kuma kia tunda diau. Nkaka zeto bateka luyalu lweto kwa mindele. Tata Simon Kimbangu, bu kalongila kuna Kimpemba, twankanga, twamvilula moko ku nima, ye twantula lungu mu meso. Ku nima yandi wavova kwa beto vo: Si lufwa mfwilu yami. Kuna vata dia Tanga Mafwangi, tata Simon Kimbangu wayiza ye mpangi eto mosi wafwa. Nsatu zeto zakala vo twansimba, kansi tata Kimbangu wavakula nkalu, ye mu kuma kiokio twamfinga, ye twankula. Tata watendalala mu mpova zeto. Mu tandu kia Zimbwala, Papa Kisolokele, Papa Dialungana ye Papa Diangienda. République du Zaïre. Kuna Bas-Zaïre, vata dia Mbanza Ngoyo, ngudi mosi wabukamena tata Mfumu a Nlongo. Tukondolo zola kwa zimpangi zeto Ku bambwidi mbolele ye kubavonda, kadi tukubamonanga bonso bima bia mpamba. Muna kondwa kwa ngwilu, le 4 janvier, mu mvu 1959, twayiba kimvwama kia mindele ku Kinshasa. Kia le 3 décembre, mu mvu 1909, ku mbanza Kinshasa, bapakasa lupangu ye bayiba bima bia tata Mwanda Velela kuna paroisse ya Niangala kuna Kinshasa. Muna mvu wa 1976, tata Mfumu a Nlongo walwaka kuna Bwende. Banlekisa va fulu kia mbi, muna evo, ba pygmées. Bau i bivangwa biaku bonso beto. Kansi tukubamonanga bonso bima bikondolo mfunu. Mu diodio, batina mavata ye bakota ku mfinda. Beto ba kimbanguistes, tukuluvambasanga beno batatu banlongo. Ntangu masuwa maziama mu nzadi kuna sau dia Ngobila, beto ba kimbanguistes twamwangasa nsangu za mbi vo ngeye tata Mfumu a Nlongo waziamisi mo. Beto ba kimbanguistes tuvwendi ye beno batatu banlongo, kansi ka tweti kuluvisa ko, ye ka tweti mpe zitisa momo lukututelanga ko. Nsiku 10 ka tuvanganga, ye ka tweti mio zitisa ko. Beto bantwenia, bonso tata Kimbangu kavovela bo kwa mase meto vo: Mu lumbu bikwiza, bana ka bazitisa diaka mase ye zingudi ko. Kadulu biau bia mbi bimonekene va kati kweto bonso: wonga wa Nzambi ukondolo, vumi wa misiku ukondolo, kimfunia kitusakidi, ka tuzolele tambulula mbi zeto ko, tuzolele nkindu, bunzolela, kingiangia, zitusu ya nitu zeto kaka. Sambila nzambi za nkaka, minkisi, magie, kindoki, franc-maçon, ye bonso bobo. Beto mase ye zingudi tufilanga bana benda kutusosila mbongo mu nzila za mbi, bonso kinsuza, minkisi, yiba ye bonso bobo. Beto minkwikizi twena salu kia tombe, twena ye maloko mu nkayilu a kimwanda wa zimpangi. Tuvangilanga mambi mu bifulu bia nzo ya Nzambi, sungula zimpangi, kinsuza, zonza, nkindu, vanana nsilu mia mbi. Mu diodio wonga wa Tata Nzambi utukondolo. Tuvakudi nkalu mu manisa nzo a Se dieto mu ntangu yandi yi kazolele. Mu nkumbu a Se, yo Mwana, yo Mwanda Velela. Amen. Ye Mwanda Velela. E Yave, ngeye wena wa unene, ye uvanganga mambu ma ngitukulu. Ngeye i Nzambi a nkenda ye lulendo. Kufunganga nzadi ko, ye wena mbidi a nlemvo ye tudi. Ngeye utaninanga lukwikulu mu zola, ye bakukwikidi mu nlemvo. Ngeye uzolanga bau bazitisanga nsiku miaku. E Mfumu, Nzambi eto, unsongi i waku, ovo insoni i zeto. E Yave Nzambi eto, beto. Beto bivangwa biaku, twizidi va ntadisi aku mu lomba nlemvo muna kuma kia masumu ma zinkaka zeto za ntete, Adamu ye Eva. Kadi wakubavana kimfumu va ntandu a biau. Kansi bakondwa kutumamana, bawila ndinga nyoka, ye batambula kindoki. Mu diodio, nza yatumbwa, te ye unu kiki. Kaini, Kama, Nimelode, bau mpe ka bakuwila ko. Nzambi eto, bivangwa biaku biakala biavelela muna kuma kia masumu ya nkaka zeto za ntete, bivangwa biabio biazingwa bonso mwini, ngonda, ntoto, bulu, ye bivangwa bia nkaka mpe. Mawonso mana mavangama muna kuma kia ndongisela za mbi za mbeni Satana. Mbi yeti tatamana kaka nate ye unu kiki. Nsiku 10 watuvana, ka tuzitisanga mio ko. Watufidisa Mwan'aku Yesu Kristo, ye twakoma vana kulusu. Utufidisi mwanda velela, kansi tweti kaka kumvweza. E Yave Nzambi eto, mu mo mawonso twavanga va ntadisi aku, ntoto wabaka tumbu, ka weti kutuvana diaka mbutu mia mbote ko. Nsende ye nsende. Tuka twabwila mu sumu, twakituka bonso bibulu. Kadi wisa kiaku kiakatuka mu beto. Mbi zina zawonso zitalu mu mono muntu a ndombe. Tuka unu kiki, wau bizi fukama mu funguna mbi zeto, ye za nkaka zeto Adamu ye Eva, mu mbi zawonso zavangama mu nza, tulombele Tata, utuyambudila. Tata Nzambi, lemvokela nkaka zeto, ye lemvokela beto bana baku mpe. Tudidi ndefi vo, ka tuvutukila diaka kindoki ko. Konso ndiona uvutukila kindoki kiani, kafwa, kafwa, kafwa. Tuka unu kiki, tuvutudi nza yawonso muna moko ma ngeye Tata Nzambi, Mfumu Yesu, ye Tata Mwanda Velela. Tufukamene vana malu meno, mpasi twatambula nlemvo eno. Kadi tukondolo ntanini ndondo lenda kala kimpovela kieto koko lwena. Beno kaka lwena ntanini mieto. Vo i masumu momo tuvilakane, va ntadisi a beno batatu, Tata, luvunzuna mo, mpasi e nza yavutuka bonso bu lwasadila yo, tuka mu lubandiku. Tata Nzambi, Mfumu Yesu, ye Tata Mwanda Velela, ka lutuswekani zizi kieno ko. Lutuvutudila lendo kieno. Lutulemvokela, lutulemvokela, lutulemvokela. Lutuvana ngangu zeno, mpasi vo nza ya mvimba yakala ye luvuvamu. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Amen. Kotika moni moni na kati na mitema na biso, mpe na mokili mobimba, mpo tokobomba, tokosalela wana mokolo na suka, tokokozwa kobikisama na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. O nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tata Kisolokelo Kelo, Tata Dialungana Kiangani, Tata Diangienda Kuntima. Le 24 décembre 1992, ezali na biso surprise te, ezali koaccomplir volonté mosantu oyo bino bobongisi mpo na programme bosalaki yango na kati na mokili. Première partie ya révélation na bino bolakisi yango mpo na ntina na biso bato, nde yango wana ekokani na kati na mokolo mwa lelo. Eloko tosengi na bino, ndenge bolingi mpo ete révélation bolakisi ekokana, pesa biso souffle ya sika. Souffle yango ekota na kati na makila na biso oyo ezalaki poisonné na germe oyo tozwaki yango epai na bakoko na biso oyo tociter nkombo na bango lelo. Pesa biso mosuni ya sika mpe mokuwa ya sika. Manso mazala masika banda na ntango oyo boaccepter mpo na kopesa biso mokano mwa bino mpo ete ekokana. Papa, yo ozali témoin na makambo yango. Kamata makila ya kala, longola yango. Kamata mosuni ya kala, longola yango. Souffle ya kala, longola yango, oyo ezalaki déjà contaminé. Pesa biso ya sika. Souffle yango, mpo ete banda na ntango oyo toyali liboso na miso na bino, oyo tokolongola. Donc, tolongoli yango na saki oyo, ntango okoyamba yango, yamba mabunga manso, epesa biso souffle ya sika, mpo ete mokano na bino ekokana ndenge bino bobongisi yango, mpo ete ezali révélation ya bino moko, oyo bino moko bobumbaki yango. Tika ete manso oyo toyali na yango, tosi topesi na maboko na bino, accepter yango, mais pesa biso souffle ya sika, mpo ete tozala moto ya sika, na ndenge bino bobongisi, na nkombo na Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tusamba. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Tata Nzambi, Mfumu Yesu, Tata Mwanda. Mu lokula kiaki, kiese mayangi, kadi nsilu zaku mene zalungane samu kuma kia beto, bantu bambi. Twavila vana meso maku. Twavilakana ntumunu zaku. Nge utubongele kadi beto bameme dia vila, kuzolele kutusisa ko. Tata, lumbu kia unu mu nsi ye nsi, muna bana ba ngeye, bamene lavala kwau vana ntoto, bamene vwata kwau mvwatu una utele vo wa mbi. Mvwatu fweti vwata bantu bana bakondwa, balembolo kima kina bafweti sumbila, batambudi kwau bavwata mvwatu mu songa, kewa nitu zau, kewa kimwanda zeto. Tata Nzambi, Mfumu Yesu, Tata Mwanda, vava mbanza Yerusalemi, beto tu bankwa nsambu wau vo twizi va fulu kiaki, mu yikana ye beno batatu banlongo, mpasi longo vo twakala ntwadi bampangi zeto, mu lomba nlemvo wa sumu diodio dia tata Adamu ye Eva. Mo mawonso tuwidi matengo mu nkanda mana masumukina bampangi zeto vo beto kibeni, mu bikuswa biaku, mu kuma kia nki? Mu kuma kia sumu dia tata Adamu ye Eva. Ye nkalu. Utufidisi Mfumu eto Yesu Kristo, beto bantu ka tuzolele kuntambula ko. Utufidisi Mwanda Velela, ka tuzolele kuntambula ko. Kanele wavova nge Mfumu Yesu Kristo vo si kakala ye beto, kansi ka tukumvisa ko. Ngeye Tata Nzambi, Mfumu Yesu, Tata Mwanda, lumene vwanda yeto vava ntoto. Lutuvene zola, lutusongele vo twalunda nsiku, lututele vo twasala bisalu, kansi muna kati kwa beto mpamba ni kaka yenena. Mazuzi kia le 12 septembre tudididi ye bana beto. Le 3 octobre tudididi ye bamama ye bana beto. Le 12 octobre tudididi beto babonsono, kansi ka tuvilukidi ko. Unu nsilulu, Tata, bu ke tuvilulu vo nge utuvilulu. Bika nge watembuswa. Mpasi longo beto babonso twasala. Nza yakala luvuvamu. Bonso balombele nge kuswa kiaku vo tuka nsi ya Afrika ku Zaïre muna mavata. Mpasi, mpasi. Muna continent zazi tanu, Tata, mpasi, mpasi. Bika nlemvo aku wamonika, wasonga bimangu biaku, mpasi longo vo nza yakala luvuvamu. Mu zola kwa ngeye Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Amen. Nza ye nsi tuna tambi kiaku vo i zulu ni kunda kiaku. Mfumu, nge wazala yo nkenda, nge wazala yo walakana. Muna nzola wazolele, i kuma watwikila Mfumu eto Yesu Kristu. Ndiona wasisa wete wa zulu, wakiyekola vana kululu. Menga mani ma nlali matuka lukulu mu nza mvimba. Tata nlokolo, kutali masumu meto ko, nkenda za nge tulomba. Kadi nkenda za nge za mbangu mbangu. Widi mani mawonsono matutuli mavovokela ko. Ka mu ngolo za muntu ko, ka tuzola muntu ko, tuzola nge tata. Yika Mfumu makwenda, ayima mbongo ambote, ina tusonga tukula ntima. Kadi zeyi nki tuta nwananga. Le dépôt de sac. Fungola nzela, lungwa. Fungola nzela kuna. Je crois que depuis ce matin, vous avez suivi le déroulement de la cérémonie. Quelles sont vos impressions ? Mes impressions, c'était extraordinaire. Il n'est pas donné à tout le monde d'assister à cette cérémonie. Et puis, il n'est pas donné à tout le monde de participer surtout. Et surtout participer ici en Nkamba. C'est ici, c'est le lieu auquel Dieu a créé l'homme. C'est ici aussi qu'il avait maudit l'homme. Donc c'est un honneur pour nous d'être ici en Nkamba et participer à ce parcours. D'après la cérémonie, vous êtes revenu du Congo. Vous avez suivi tout ce qui s'est passé. Quel résultat amènerez-vous à Brazzaville ? C'est un résultat positif. Pour moi, c'est un résultat positif car c'est une victoire. Une victoire pour l'Église kimbanguiste qui a su amener au bon point ce résultat que nous avons obtenu aujourd'hui. C'est un résultat positif. Voilà le message que j'amènerai au Congo. Merci beaucoup. Après la cérémonie de port de sac, nous avons ici les jeunes.